Gezeka Vice President athu aziko lino la Malawi ife timakukondani kwambiri. Ili ndi chenjezobe kwa inu mukuyankhula kwambiri za nzanu aboma limene likulamula pano Dr. Lazarus Makafe chakukwera kuti mboma lawo mwachuluka mbava kwambiri. Ife timakuziwani tagwira ntchito takhala nanu indikenezo chako kuti mankhola zawina mziziwaso kuti anthu ena atakula mpaso zawina ndiye mwina nkhani zikuti zibalanse bwana pamene mukuyankhula za chipani chimene chikulamulazi mavuto mbavawo zikazosangasa mukabweresaso umboni umene mukuwoziwa umene ulipo kunena kuti nafeso mwina zambuyo monso tichakuwakumbutsa Malawi zimene zakhala zikuchitika. Ndiye ili ndi chenjezo kuti pamene tikusukula bala la wina zionese kuti wina atha kusukula bala lako.